kau memang suatu kebaikan atau nama laki atau suaminya atau ayah Ramadan nama amak atau nama bininya tarawih nama tarawih dia harus sepaket orang kau. Kalau Ramadan saya tiba ke rumah awak, kalau tarawih tak ada berarti kurang paket siap. Ikut pun maksudnya Ramadan awak lain tapi tarawih tak beta. Selama Ramadan tak bah jadi 10 dah untuk tarawih, tak bah jadi 5 dah. Berarti kurang paket awak siap. Sudah tu nama anaknya sahur. Nama anaknya sahur. Berarti penting paket kau. Kalau orang puasa, kalau tak sahur, puasanya tak sah. Apalagi tak masa niat. Tapi kalau seandainya tak sahurnya sahur tadi, lainnya ke masjid, contoh malam tadi, lain kuitnya imam membaca doa makan sahur tu, tak makan sahurnya doa tetap sah puasanya. Tapi ke masjidnya ndak, macam niat sahurnya ndak, tertahunya jago sahur tadi ndak, puasanya tak sah. Apa cuma puasanya? Sebab sahur ku wajib hukumnya, dianjurkan hukumnya. Tasahuri min sahuri barakah. Kata Nabi, makan sahurlah kalian karena dalam makan sahur tu terdapat satu barakah. Ini kan ada orang tu balik dari masjid, kadang-kadang tak ke masjid kantuk mata jam soaleh langsung saya lalu lai. Tak tahu beko sahur tak jago dah, tak ada makan sahur dah. Anian tak ada dari saja tadi. Aku puasanya tak sah. Percuma puasanya siang tu. Ada waktunya begitu. Tapi kalau seandainya takwik beko nak kajagu awak sahur dah pada siang dah. Kalau awak kalau jam sawaleh tu, setidak-tidak kalau tak makan nasi minum air putih agak 2 tagak, selalu minum air tu pasang niat nawai tu saumawadin. Kalau awak tak terjaga pada siang dah tetap nak puasa awak sah. Aku payah balapau sawanya kalau tak pasang niat sekitar layu malam tu dah. Atau tarawih puasa tak makan sahur dah, payah awak balapau saja. Berarti menahan lapau juawi tapi hasil tak ada. Mangkuk dalam satu paket tadi pentingnya diibaratkan nama anaknya namanya sahur. Satu paketnya orang kau tak bisa atau tidak ada beta. Kan banyak kau dia kerana awak lama lalu kadang lain jago tu jam 4 tu tapi yo nyimpu dek salimui tu balik mananya. Sehingga payo mato payah dibuka. Anda sahurnya dah niat tak tahu pasang jak sanjo tu tadi. Tapi kalau lapainya ke masjid, bako imam kan yo baca doa apa tu? Menjelang tarawih tu atau sudah tarawih baca sama-sama kan. Nawaitu saumawadin. Kalau yang niat sebulan jadi yo, niat sehari jadi yo. Kalau nyolai membaca tu di masjid, tu berarti tu lah terpasang niatnya dari saja tu. Tiba di rumah mungkin nyo kami minum adonyo kami makan kolak ke beko tiba di rumah jalan lalu berarti niat sahur lah adonyo pakai. Tapi kalau tak tu doh ampuh padinya saya itu. Kalau memang tak nyo pakai niat sahur tu dari malam tu tahun ampuhnya untuk saya itu. Berarti nan puasanya tak ada gunanya. Tu makanya sapaket pertama ayahnya namanya Ramadan dan nama amaknya namanya tarawih, nama anaknya adalah sahur, sepaket. Dan ketiga nama minantu ini sekeluarga besar orang kau singgah rumah awak masa bulan penuh. Nama minantu namanya Lailatul Qadar. Satu paket ini Lailatul Qadar tu nama minantu. Dan kalimu cucuang itu disebut keluarga besar tadi. Cucuang sampai buat cucuangnya ke rumah awak berlima. Siapa nama cucuang itu disebut namanya fitrah atau zakat fitrah. Ada nilaimu ko sepaket orang ko pada nilaimu, tidak bisa dipisah nilaimu ko lang. Ramadan ada, tarawih tidak kurang paket cie. Ramadan ada, tarawih ada, sahur tidak anaknya kurang paket cie. Ramadan ada, tarawih ada, sahur ada. Lailatul Qadar tidak. Berarti kurang lo pakai cie. Ada sampai ke Lailatul Qadar kau ni nampak kau fitrah tidak. Kurangnya pakai cie. Berarti lu lengkap paketnya lain. Ikut apa mukasinya? Kalau kita betul-betul dalam puasa Ramadan kita tadi dengan penuh iman dan wahtisaban,
Ya, mangko tarawih jangan sampai ditinggal. Dan ketiga, sahur jangan sampai ditinggal. Dan kampe kejarlah Lailatul Qadar. Kalau alun turun, mudah-mudahan alun turun sampai malam tadi. Malam tadi kan malam 25 tuh. Berarti malam tadi malam ganjil. Mudah-mudahan dari 7 balik sampai ke malam tadi alun turun naknya Lailatul Qadar. Mudah-mudahan minta wak malam 27 petang besok. Mudah-mudahan turunnya Lailatul Qadar. Jadi malam besok tu jangan sampai kita tukar dengan apapun. Jangan mau kita menukar dengan apapun yang berurusan untuk duniawi kah. Jangan sampai kita tukar dengan kerajo, jangan sampai kita tukar dengan kegiatan lain, jangan sampai awak tukar dengan kue. Ya, banyak sekali tu. Nah malam 27 tu nyetukar juga kue, nyetukar juga lamai. Atau malam Lailatul Qadar. Masih ada peluang kita 2 malam lain. Malam 27 jam malam 29. Kalau kita dapat ni kok maka usahalah kita buatlah penantian yang sangat istimewa dengan energik, dengan kesihatan yang sempurna, dengan niat yang kokoh, dengan niat yang meminta kepada Allah. Kau dapat tahun kini kau yo bersabuk wak Lailatul Qadar kau dah. Kenapa? Alun tentu Ramadan tahun besok lah dah wak dapat. Kalau umur awak kini baru 50 atau 40, dapat dia awak Lailatul Qadar. Umur awak 40 atau 45. Ditambah umur awak 40 lain kakinya, aku ndak kau dah suruh awak dah. Ya, kenapa? Orang yang mendapat Lailatul Qadar kata tadi, Lailatul Qadri khairun min alfi syahrin. Orang mendapat Lailatul Qadar, Lailatul Qadar lebih baik daripada 1000 bulan. 1000 bulan kau lebih dan kurang hidup awak sebanyaknya tu 83 tahun. Di rumah kini kau lah 83 umur awak. Apa? 8 apa? Ada sampai lah. Lah. 70 barunya. Aku dapat awak Lailatul Qadar tu asamu lebih baik pahala degi de Tuhan jurang nambah ibadah selama 83 atau 84 tahun. Makanya orang yang mendapat Lailatul Qadar tu disebut di dalam ayat ku tadi, walaupun duitnya sampai 84 tahun dan dosanya lah diampuni oleh Allah Subhanahu. Kan dia rancak tu awak aduan penantian untuk malam Lailatul Qadar. Petang besok berarti itu petang selayan. Kami dah sempat ke Mas Haji dia wayang. Ayo banyak yuk kerajo kalau nak produksi di rumah. Perbanyakan jago di petang besok tu jangan diperbanyakan lalu. Kalau sanyo sudah tarawih anak lalu menyalang-nyalang jam 10 atau sawaleh lalu. Beko jam 1 ke bawah kok dapik jangan sampai lalu menyalang subuh. Sebabnya dan Lailatul Qadar ko turunnya adalah sepertiga malam ke bawah. Memang dalam ayat kan dikatakan mulai dari maghrib sampai kepada fajar namanya. Dari maghrib itu sampai fajar. Tetapi yang rancak penantian kita dari tengah malam ke bawah. Adik dan nomor ampe nama minantunya adalah Lailatul Qadar. Dia jangan sampai awak lewatkan Bapak dan Ibu yang kami muliakan. Kami di mana menyampaikan menginginkan sebenarnya. Sebab inti di pada Ramadan ko adalah 10 akhir ko. Banyak awak salah paham menganggap Ramadan ko sama jo tabu. Dan itu tabu awak tabu. Tabu mana namani pakau baru juang. Mana pakau ya. Di banyak anggap penawak biasa Ramadan ko sama jo tabu. Apa ko dikecil sama jo tabu. Awal Ramadan itu sangat rajin wak ibadah. Kama saji pun wak rajin. Itulah semuanya tabu tadi. Berarti kita menganggap adalah menancak Ramadan ku adalah awal. Ternyata Ramadan ku Bapak Ibu bukan samoja tabu, tapi Ramadan ku ibarat samoja kiambiu. Kiambiu tentu nan banyak minyak namanya atau nan tua pada mudah. Nan tua dah. Bahkan nan kalapu nan paling banyak minyak dan paling banyak santannya adalah
nantu. Jadi Ramadan ko inti ada sebuah riwayat mengatakan ulama abu menyampaikan apabila orang gagal 10 Ramadan akhir ko maka nan 20 awal nan 20 awal ke patang tu gagal sedua. Apa dia kau si gagal ko tadi 10 akhir ko tak menginyam si lainnya ke masjid. Itu contoh 10 akhir ko. Nyo lah menganggap lah sempurna dan 10 dari dan 20 kakian tu lain. Sehingga 10 akhir ko kosong saja. Ikut gagal na 10 akhir ko 10 awal ko. Itu mana pentingnya 10 akhir ko. Dan banyak karena itu dari tahun-tahun yang dulu umum itu umat Muhammad, umum itu orang Islam dan karenanya ketika 10 malam akhir banyak risiko. Nyo Bapak Ibu, setan dan ubili ko melarang kita ibadah di bulan Ramadan kini ko bukannya melarang awak solat, enggak. Terlalu bareknya tu. Melarang kita puasa, enggak. Melarang kita ke masjid, enggak. Terlalu barek, terlalu gadang tantangan kalau itu yang nyo lakukan. Nyo enggak itu yang nyo kerja dah. Bukan setan ubili melarang kita secara nyata untuk solat, enggak. Bukan ubili melarang kita secara nyata untuk puasa, enggak itu kerja ubili ko ada bulan Ramadan ko kawan dah. Apalagi 10 akhir Ramadan. Atau apa lagi? Nyo agu awak dengan kesibukan dunia. Mulai sama masuk Ramadan itu kita lah banyak sibuk dengan paket lebaran. Lah banyak sibuk dengan paket hari raya. Lah banyak sibuk dengan pakaian hari raya. Lah banyak sibuk dengan kebutuhan hari raya. Banyak tu kebutuhan pakaian. Lah nyo bayang nak nyo rayo pertama kalau warna baju rayo kedua kalau warna baju rayo ketiga kalau rayo pertama kakin kami pais keluarga rayo kedua kakilas keluarga rayo ketiga kakilah tu nak bayang 10 Ramadan terakhir bang tu namanya sehingga tu tadi lama lah semangat untuk beribadah lain dia kanolah terekam dari wili ko tadi kita untuk malalian wa ibadah. Sehingga awak lama untuk beribadah lain, lama untuk ke masjid lain. Dan ada tu tadilah pemikiran untuk layo. Takui awak ketinggalan jo kawan. Apalagi terang lu anak tetangga menyebut kan mak rayo soyong ada kecil amak dan mak dia kapan ngelilang sumber besok rayo. Sementara awak lah sampai seminggu dah puasa ti boleh lu dia nampak tayang untuk kapai tu le doh. Atau pengadau tu lah le doh. Lausu tu. Itu yang banyak terjadi tahun-tahun sebelumnya. Maka orang menganggap Ramadan ko sama je tabu. Nak kacenya semakin ke ujung semakin nambau. Salah gadang. Keberhasilan manusia ko umat Islam ko adalah di akhir Ramadan. Maka Allah meletakkan nama Lailatul Qadar ko adalah di malam 20 tu. Di situ gadang peluangnya. Bukan awak mengatakan 21, 23 atau 25. Tidak. Tetapi kecil kemungkinannya. Besar kemungkinannya adalah malam 20 tu. Kenapa kok istimewa mana Ustaz? Ya, malam 27. Cuma sampian seketik kalau lupa. Dua keistimewaannya malam 27 tu Bapak dan Ibu. Mana yang pertama? Yang pertama turunnya Al-Quran satamat tu Al-Quran yang 30 juz tu turunnya dari Lauhul Mahfuz itu ke Baitul Izza namanya lagi pertama atau pada malam 27 Ramadan. Itu turunnya keseluruhannya surah Al-Quran tadi turunnya. Cuman turun pertama kepada Nabi awak adalah 7 balik Ramadan yaitu surah Al-A'la ayat 1 sampai ayat 5. Nama bunyinya Iqra. Dan turun ke Nabi itu bansuansu berapa lama waktunya? 22 tahun 2 bulan 22 hari. Itu lamanya proses Al-Quran itu turun sejak mulai pertama 7 balik Ramadan. Tetapi nan Quran itu turunnya dari Lauhul Mahfuz tadi dari Allah itu 27 Ramadan. Itu pertama keistimewaannya malam 27 Ramadan tadi. Dan kedua 27 Ramadan di situ berkemungkinan besar itu jatuhnya Lailatul Qadar. Lailatul Qadar kenapa kok dikecil Lailatul Qadar? Lain tu tengok deh bu.
Apa penyebabnya kok disebut Lailatul Qadar kira-kira? Jadi Lailatul Qadar ucap wang Lailatul Qadar siapa Malam Lailatul Qadar mah tu Lailatul Qadar tu lebih baik daripada 1000 bulan. Apa yang kecil Lailatul Qadar tu? Kira-kira yang turun pada malam tu siapa? Apa kira-kira? Malaikat. Malaikat apa? Ya. Ikut jalan Lailatul Qadar siapa? Lailatul Qadar siapa? Tapi inti Lailatul Qadar ku apa? Lailatul Qadar ku itu yang disebut dengan ayat Al-Quran, Inna anzalnahu fi Lailatul Qadri wa ma adraka Lailatul Qadri Lailatul Qadri khairum min alfi syahrin tanazzalul malaikatu warruhu fihi. Tanazzalul malaikat, pada malam itu turun malaikat. Tanazzalul itu turun. Malaikatu warruhu. Warruhu itu kalau bahasa awaknya malaikat Jibril. Di Ruhul Amin itu arti bahasa awak malaikat Jibril. Jadi malaikat Jibril lah yang turun pada malam itu. Bukan seorangnya. Seluruh malaikat yang di langit diperintahkan turun oleh Allah, tapi presidennya malaikat Jibril. Malaikat Jibril presidennya. Kalau di Indonesia kan presidennya Jokowi tu. Kalau pada malam Lailatul Qadar tu presidennya malaikat Jibril. Turun ke bumi ke. Apa tugasnya, apa kerajaannya dari Allah? Untuk menjalani, untuk memasuki tampik-tampik orang Islam yang beriman pada malam itu di jalan deh. Kadang malaikat kau sadar. Lain kerana rumah awak di puncak Bukit Puan tu seorang awak situnya. Tak ada orang lain dah. Di rumah awak tu seorang awak saya situ. Tak lo pakai lampu le do tangan ibu tu kan kalam dah. Tapi pada malam Lailatul Qadar, malaikat Jibril apai ke rumah umat Islam atau orang yang beriman pada malam itu. Dikomandani oleh malaikat Jibril tadi itu. Tu yang disebut malam Lailatul Qadar. Apa tugasnya? Apa yang bawa turun? Akulah perintah Allah, membawa rahmat ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau lai bersabuk awak adanya sedang melakukan ibadah pada malam itu, maka itulah disebut orang yang mendapat malam Lailatul Qadar. Di jan sesio ibu di disebut Lailatul Qadar malam 27 itu, maka ada orang yang membuat tuntunannya solat tasbih orang di malam tu, dan ada yang membuat solat Lailatul Qadar namanya pada malam itu. Tapi minimal tak sanggup kita solat tasbih hendak malah. Supaya awak solat yang wajib sudah tu solat tarawih. Selesai solat tarawih di masjid, balik awak ke rumah contohnya. Kalau tak kantuk mana matu usahawan lalu kat sawantang, sudah tu perbanyak zikir. Kalau tak mau baca Quran tu banyak zikir. Kalau tak namu lah pertama baca Quran, kalau tak mau baca Quran zikir. Ndak ia namu zikir banyak, kalau tak dapat zikir banyak baca doa. Mudah-mudahan pas malaikat Jibril turun tu awak bersabuk adanya tak sedang lalu tu. Tapi kalau sedang lalu awak bersabuk adanya ayo bangkit kosong lo kapah. Ya, nyo turun Jibril tapi awak sedang lalu bersabuk deh. Sedang bakau lalu. Tak do nak kena catat itu do. Ni tanya oleh tuan perlu ribu detail Jibril. Sedang mengapu Bu Eli sebut tadi kacet lah bertanya. Dijawab tanya, oh Bu Eli dan bos sebut tadi sedang tagak solat ya Allah. Bukan Allah tak tahu. Allah bertanya ke malaikat tu kan bukan Allah tak tahu. Allah tu tahu sado gerak-gerik dia kecil keraju awak ni. Hati awak saja awak kata dalam Allah tahu. Bukan Allah tak tahu, tetapi Allah kepingin memberitahu kepada seluruh malaikat bahawa Allah itu sangat peduli dengan awak. Batilah sedang sembahyang sebut Bu Eli tadi alai, maka sedanglah hati tunalah langsung disuruh malaikat. Langsung sekali. Apui dosonya semenjaknya balu dah marakal yang. Apui dosonya sado. Terima ibadahnya, apui seluruh dosonya sado. Nalanya buat semenjak balu dah berakal. Walaupun nyo pernah mana menyuruh lakinya bangkit di rumah tu. Apui dosonya kecil tu lah. Malaikat kau tadi patuh dengan perintah Allah kau. Dia apui. Sudah tu masuklah cik lain. Bersabuklah, ditanyalah nangiklah malaikat Jibril, tanyalah.
Ini tonala tadi. Jibril. Ya Allah. Sedang mengapu bersabu ada engkau waktu di bumi tadi ican kacet lah matanya. Sama doa lakinya. Ya. Ya. Sedang mengapunya sabak. Ican bersobok ada ambo ya Allah kacet Jibril. Mungkin dek badannya gabuk. Ia sedang talalok sebab ambo. Iya. Ia sedang laloknya sebab ambo ya Allah. Tapi kacet lah taklah. Kok sedang laloknya? Iya. Ayo terpasu bangkit kosong kapal macamlah. Jadi ibaratnya model tu. Di malam Lailatul Qadar, kau tugas malaikat tu diagi oleh Allah adalah mengunjungi seluruhnya tampik-tampik orang yang beriman. Di mudah-mudahan kita pada malam Lailatul Qadar tu bersabuk dengan malaikat tu sedang beribadah kepada Allah. Dak bana dalam solat minimal setidak-tidak awak sedang jago beta. Awak lain sedang jago kan minimal beta. Tapi kalau memang sedang lalu tadi bersabuk sekeluarga tu ayo ndak. Bapak Ibu yang kami muliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu pentingnya 10 malam akhir ko diletaklah di ujung bulan oleh Allah. Bulan yang sangat istimewa sekali, malam yang sangat istimewa sekali yang disebut dengan berapa lamanya kenanya kata sebenarnya lama waktunya fajar. Mana fajarnya setelah masuk waktu subuh. Subuh pun masih disaksikan awak. Apalagi kok tambah lo dak jagonya subuh tu lain. Aku dah tambah-tambah itu. Nah, tapi kok bersabuknya tadi pai berkunjung ke rumahnya. Bersabuknya sedang lalu tahu waktu subuh ketika malaikat berkunjung ke masjid waktu subuh tu, nampaknya sedang di masjid solat. Berarti itu ada tu. Berarti itu ada pada mana. Ana medonya pai ke rumahnya yang sedang lalu. Dicari lah waktu subuh lah masuk, dicari wajahnya di masjid. Indah ia bersabuk di masjid lah. Siku terbedonya. Nah, di kanai memang kosong kapalnya betul. Di waktu Jibril ko selama kalau dalam riwayat mengatakan mulai dari selesai maghrib tu nyu turunnya. Tetapi yang lebih abdal adalah dari sepertengah malam ke bawah. Di situ kita rancaknya untuk menunggu. Jadi apapun permintaan kita, doa kita langsung diijabah pada malam itu. Tapi jangan khusus. Kan ada lah basuhan tua dulu dah. Tunggu lah tu kalau dalam mah. Asab sabuk cek kalian Picik permintaannya. Ada lah mereka kan dulu tu. Siaknya. Tapi jangan lupa dah jangan kalian meminta kau. Tapi kalau nak ujang banjul lah tu. Minta jodoh dan rancak mu. Kan itu tu. Kau nak minta kayu mu. Itu salah. Dan ibadah tak ada satu pun tuntunan untuk minta kayu tak ada. Apapun ibadah tu bukan tuntunan minta kayu. Tapi nak ibadah ku tujuannya satu meminta ridhoan. Dari dulu tu kan mereka tu asal 20 kate atau Lailatul Qadar mah. Kacuang Lailatul Qadar kuah asal dapat. Nah, mau minta cik lah permintaan bisa ni. Tidak ada dalilnya serupa itu dah. Awak dianjurkan malam banyak ibadah pada malam itu. Bersabuk awak sedang berdoa, apapun yang kita baca doa ketika malam itu diijabah langsung. Kenapa? Malaikat itu turun bukan seketik, bukan seratui, bahkan jutaan malaikat yang turun pada malam itu. Bahkan ribuan malaikat yang turun pada malam itu. Itu yang nomor rampai adalah namanya apa tadi? Lailatul Qadar ya, nama minantu Taruh yang nomor 5 namanya adalah fitrah. Apa tadi fitrah ya? Itu yang nomor 5 fitrah. Apa kedilatan fitrah ko neremo iko berikui. Sebab zakat dan fitrah ko tadi batas akhirnya adalah ketika orang lah berangkit lalu ka berangkit ka solat Idul Fitri. Itu batas terakhir. Kalau lah lewat dari sudah khatib naik mimbar kita memayai fitrah itu hukumnya sedekah lain bukan fitrah lain. Di zakat fitrah ko Bapak Ibu dua. Yang pertama nama zakat fitrah ko zakat ko nama yang kedua yang pertama namanya adalah zakat mal. Yang kedua baru zakat fitrah. Yang zakat mal ko
pabilo katua mangaluan ya boleh pabilo pun masuk tapi yang paling rancak adalah di bulan Ramadan zakat mal. Contohnya awak mengalir mulai dari tahun petang mulai selapih Ramadan ditanam modal kau 10 juta. Tak tahu kini di Ramadan kini lah setahun untung dari 10 juta kau awak 10 juta untung setahun kau. Berarti 10 juta kau wajib kita untuk mengaluan zakatnya. Berapa banyak zakatnya? 250.000 dari 10 juta kau. Wajib hukumnya kita kaluan. Itu namanya sampai haulnya sampai nisabnya setahun. Apabila kita nak kaluan kalau kita tapi rugi. Banyak mah piti 250 atau wak balik kau modal galih lihat dapat lah lihat kan itu kalau orang mengalih perhitungan sebagian dah. Tunggu saatnya akan diambil oleh Tuhan. Bahkan lebih daripada itu nanti kerugian akan diambil oleh Allah tadi. Sebab dan hak orang tu pasti keluar. Sebab dan zakat pun adalah hak fakir tu pasti keluar itu tu. Itu zakat mal namanya. Di zakat mal ko zakat harato itu sekali setahun haulnya. Tapi kalau zakat padi itu per panen. Hanya itu bedanya. Yang kedua zakat fitrah. Zakat fitrah ko apa gunanya? Tergantung menyangkut masalah puasa kita baik atau tidaknya diterima atau tidaknya. Sebab kata Nabi, saumul abdu mu'allaqun fis samai wal ardi zakatal fitri. Puasa kita bergantung antara langit dengan bumi sebelum kita bayar atau kita keluarkan zakat fitrahnya. Berarti masih bergantung antara bumi dengan langit. Alun dinyatakan diterima oleh zakat fitrah awak sabalun kita apa dan puasa kita sabalun kita bayar zakat fitrahnya. Jadi sangat penting zakat fitrah kau tadi untuk puasa. Tapi kalau zakat mal adalah untuk keberkahan harta awak. Apa gunanya zakat fitrah kau di awak? Yang namanya zakat fitrah di akhir bulan. Sesuai dengan hadis Nabi mengatakan zakat apa farda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat al-fitri tuhratun lis-saimi minal lagwi war-rafat wa tuhmatun lil masakina. Zakat fitrah itu kata Nabi gunanya kita mengaluan zakat fitrah itu adalah untuk pembersihan orang-orang yang berpuasa. Apa yang dibersihankan tadi awak dalam puasa contohnya kadang-kala ada awak sadari dah di lama-lama mau tajuk kawan ternyata lah tersebut pangai wang. Berarti itu namanya awak puasa tapi mengucapkan kata-kata yang dilarang. Itulah guna ternyata fitrah ko wajib itu bayar. Di puasa awak kalau usah dia menyebut uang usah pahalanya kadang kan tak awak sadari dah. Dia lama-lama mau tayo kawan. Nampak lo beko uang nak pakai sakit hati awak lalu. Itulah langsung menyimpangkan cerita sekali itu. Usah apa lo puasa awak. Mangkot ternyata panutui panimbun dan cakuang panyambung dan putui ternyata kolah namanya zakat fitrah ko tadi. Kalau putih puasa tu tak sah namanya itu. Nak putui makasihnya putui pahalo. Kalau nak puasa putui seminggu tu dapat 3 nya. Tu tak bisa ditumbuk je tu lah. Nyo panyambung putui selanya rusak pahalo puasa dan puasa tetap sah tapi pahalonya rusak. Orang nan bagunjiang itu kan nan puasanya kan tetap berjalan. Cuman pahalo puasa tak diagi oleh Allah doh. Berarti kan ibadah puasanya tak diagi doh betul. Ternyata kalau kita bayar, kalau kita khilaf tadi, maka itulah untuk pensucian. Sudah tu zakat fitrah pun termasuk mensucikan harta sekali setahun. Walaupun harta tak sampai haulnya dong, itulah pembersihan harta ko tadi sampai setahun. Pembersihan dosa cie termasuk. Makanya kalau tak do hak awak do termasuk dalam asnaf salapan tu tak dapat awak do pembagian zakat aja di bola tilai. Kenapa? Karena fitrah ko adalah daki pangiki dosa wang. Tu nak diambil awak tu.
Kan dulu orang tu bangi lo nyo pada amil zakat tu. Tabak pula amil zakat tu. Tukang penerima zakat fitrah tu situ tahu ndak do lapik dan nyogi dah dah. Kalau ndak nyogi awak dah nyo dah, jangan kecil hati, jangan gadah hati. Tapi kalau nyogi namanya ada pemberian, namanya pembagian dapat awak terima. Jadi tolak lah. Itu satu kebaikan nama. Tapi kalau ndak, jangan meranglah. Sebab dan fitrah ko pembarasian dosa wang. Sama je ayu bekas mandi wang tu contoh betul kali kasau betul. Nyo pembarasian harato, nyo pembarasian dosa orang. Atau gunanya fitrah ko tadi betul. Nan ka terakhir nan fitrah ko tadi gunanya adalah lis-saimina masakin, yaitu untuk beri makan orang tu gunanya. Maka yang lebih baik, yang lebih rancak sebenarnya fitrah ko yang lebih afdal sekali adalah pagi raya Idul Fitri itu. Tetapi kalau itu kita lakukan, itu kita harus langsung kepada pribadi lain. Kenapa kau dibentuk hamilnya sampai kini? Hamil zakat fitrah ko tadi supaya bisa orang membagi sebelum hari raya. Aku tujuannya supaya kita bantu orang Nah, tu maksudnya tu. Boleh sebelum hari raya lah dibagi. Tapi yang lebih afdal adalah besok pagi orang karayo, pagi itu awak magina. Pi langsung kepada pribadi tadi dia awak zakat fitrah awak. Aku yang paling rancak kalau dalam tuntunan agama betul. Pi dek kalau awak beko nak marato orang dapat dibuatlah ico pakai awak jak dulu yang namanya pakai hamil zakat namanya. Maka orang tu lah nak membagi zakat fitrah awak tadi. Komebo yang kami muliakan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada 5 kolah Bapak Ibu orang nan dikatakan sukses di dalam bulan Ramadan ko tadi nan mendapat nilai takwa ko tadi. Nombor 5 ko memang urus dinyo selama sebulan ko di rumahnya. Yang pertama Ramadan, yang kedua nama bininya Tara, dan ketiga sahur, dan keempat Lailatul Qadar, dan kelima zakat fitrah. Disampai ke cucuangnya mah ayah, amak, minantu, ayah, amak, anak, minantu, cucuang. 5. Kalau ikut diurus dengan sebatu-batuannya dengan sepenuh hati selama Ramadan maka kembalilah kepada Idul Fitri lain. Setelah Idul Fitri, disitulah disebut mereka aku kembali kepada kesucian. Sama juga anak bayi yang barulah. Maka disebut Idul Fitri itu Bapak Ibu, bukan Idul Fitri itu baju rancak, bukan Idul Fitri itu kue banyak, bukan Idul Fitri itu harato banyak, bukan Idul Fitri itu raun kasiku dan kasinyak, tidak. Sebab dalam sebuah dalil riwayat pun disampaikan oleh Nabi awak kata beliau, laisal abadu liman la bisal jadidu imanal abadu liman ta'atuhu. Yang disebut Idul Fitri itu kata Nabi bukan baju rancak, bukan kue rayu kata Nabi, tapi yang disebut dengan Idul kembali kepada kesucian itu adalah mereka beramal banyak dan selalu taat kepada Allah. Kun Idul Fitri tadi. Jadi jangan sampai awak gagal paham kepada ibu. Ya.